ekiombekeri kia National Construction Authority NCA kubwatana mone abisio Women Rep County ya Kisii Mheshimiwa Doris Aburi itukori rero nigo babwatoka amaigerio gochia ase chibundi kurwa ase bungeri abonchari ase county ga abo banyora chi certificate cyo gochogwe konya barabu kwegenderia ase miroberio yabo yabotambe nigo boigo babwatokire segeto gochia ase abaibori kwene kiabuna nko bakonya baraborokiwa babo kwegenderia na goso ase chiskuru ekiga chobundi konyora amaigerio hechikosi ekiga chama bagoko ekyo kirache ko bakonya barabu kwerika emiremo buna gotumanya muri kito dipon asanya Dickson Anyega enchu Richard Nyakundi Dickson Anyega Richard Nyakundi Chingaki serikali ya Kenya Kwanza egendete gusegeta okwenyarira chikosi chobubundia ase Polytechnic ne TVET imeyense ya Kenya ababisa kurwase kiombekia National Construction Authority NCA bakobwaterana ne Women Rep County ya Kisii Mheshimiwa Doris Aburi nigo bagendete koenana amaigelio gochia ase ababundi abechikosi ao imeye bunge ya bonchari litukulia rero niga ababundi benyorera amaigelio ne certificate ekibono kirachi ko bakonya asogokora obubundi bwabo gochia matukari bosio boka banyene mo bago tebali bakora MCA bago cyane gutamana benge biri mu ngecanga akora romusikali ago cyane gutamane gasi bago karata liembe mbakete sukuru bagasoma chifunde chichi abakire bone bago chakoleme balese bago kolega 24 hours baragiri abana babo gati yechimia chiababundi bechikosi au baikirana asokonyora megelio litukolia rero ime yeskuru yaba muraya itilio kutoka ime yebunge yabonchari Gobago kero murobilio yo asokwenyorera masakara yo arachiko bakonya gokora imirimo yabo bwanchire libondo botayon nabo gokora imirimo andonsi batali na boba Eza kufunzwa mambo mengi hata tumefunzwa sheria tunafanya kazi tumepewa hata cheti ambacho tunaweza kufanya kazi na kufanya kufaulu kwenda nchi za nje abantu baitwarire cheti che asikie tambe na wana tena arenga upande wa stima sasa ile yaro yangu wakati tunai cheti yake mara karavere sasa paisa ila asikia sana kwa mdoni sana sasa kwa na abantu bandisiye asega asenge bako atusomira bya tuko kujana kutamondo kwa site tukomere site 24 hours bagwate chigasi batagete ne tutende kono kete ya Kenya echenji ne topa 24 hours Nenyene bobo semya nigo bwaliwe gwagocha asaba ibori banyare gosegeta abana babo wenyorera chikosi chobubundia ase TVET na wego Polytechnic unenchera yamo yokwelika na wego gonchorya magimabo asa matukale bosio naba ibori more galisi ne basare umwana kogu abande narode bakari goitabana kwanyore grade yake ande chiza kindu isoko tukabia kwanza naye kwagweta amatemu nayo mwana agwete umwana twakore kosi chigatwarorire barusiko bande bakonye obulima bwabo ndete iyo iboire muliri ndaso TVET akore gasi yo yechistima akore gasi yo kwagacha abe mystery umwana verebyo ko munyana agwe konya na yakonye kurusiko Very good. Ginko ripoteri getasene kia okia getembe kuroiga ase skuru ya muraja itilio gotoka imeye bunge ya bonchari litena na inkoro kwa dipon asanya